Дарддӕр кӕны парламенты дӕлбаруӕвӕг комитетты структурон сконд фидар кӕныны процесс. Куыд зонӕм, стӕм сывзӕрст парламенты фыццаг дыууӕ сессийы снысангонд ӕрцыдысты парламенты сӕрдар йӕ хӕдивджытӕ, комитеттӕ ӕмӕ къамистӕн сӕрдӕрттӕ сывзарын. Ацы къуыри комитетты сӕрдӕрттӕн ӕвзӕрст цыд хӕдивджытӕ. Ныридӕгӕн уал экономикӕ чысыл амалиуӕгад ӕмӕ хъӕууонхӕдзарады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Къуезерты Арсенӕн хӕдивӕгӕй ӕвзӕрст ӕрцыд йӕ комитеты уӕнг Плиты Константин. Ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахастыты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Дриаты Зазайы хӕдивӕгӕй ӕвзӕрст ӕрцыд йӕ комитеты уӕнг депутат Гаглойты Малхаз. Ӕдасдзинадмӕ хъахъхъӕнынады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Гӕджиты Сосланы хӕдивӕгӕй ӕвзӕрст ӕрцыд йӕ дӕлбаруӕвӕг комитеты уӕнг депутат Сиукъаты Алымбег. Фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Табуты Роберты хӕдивӕгӕй ӕвзӕрст ӕрцыд йӕ дӕлбаруӕвӕг комитеты уӕнг Бекъойты Азӕмӕт. Банысангонд кандидатурӕтӕ райстой сӕ комитетты уӕнгты иумиаг разыдзинад. Фыццаг рабадт уагъд ӕрцыд ахуырад ӕмӕ зонады фӕдыл парламентон комитетӕн. Тадтаты Таймураз куыд зонӕм, парламенты сӕрдары хӕдивӕгимӕ уыд иу рӕстӕджы у банысангонд комитеты сӕрдар дӕр. Йӕ дӕлбарвӕг комитет ӕркаст сӕ размӕ парламенты рӕстӕджы цы закъӕттыл куыстӕуыд, уыдонмӕ. Дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн скъолаты агъоммӕ ахуырад, астӕуккаг специалон ӕмӕ уӕлдӕр ахуырады фарстыты фӕдыл. Уый у комитеты куысты нысӕнттӕй сӕ иу, банысан кодта йӕ раныхасы Тадтаты Таймураз. Сразу же с первого дня своей работы мы, скажем, вникли в курс всего происходящего на протяжении 5 лет, как, каким образом работал Комитет по образованию и науке, что было сделано, какие были, скажем, вопросы, какие были предложения, что было вынесено, какие были поправки. Ну и таким образом, скажем, вот эта работа происходила на протяжении нескольких недель. И сегодня я специально первый наш комитет хотел собрать и рассмотреть, скажем, наше общее, скажем, мнение по поводу нашей работы, работы Комитета по образованию и науке, который будет заниматься исключительно именно вот этой деятельностью, деятельностью в области образования, значит, и дошкольное, и среднее, и среднеспециальное, и высшее, то есть все, что касается нашего образования в республике. Ну и, конечно же, на мой взгляд, одно из самых существенных, и нам это с Александром Михайловичем очень близко, это наука. Наука – это особая категория и особое, скажем, видение и отрасль, которая занимается научными исследованиями, в том числе в научно-исследовательском институте и в университете. И мне кажется, на это нужно обратить также пристальное и особое внимание для того, чтобы наша наука, скажем, продвигалась, наша осетинская интеллигенция получала должное внимание, и мы, скажем, не испытывали те тяготы, которые сейчас, к сожалению, имеются в республике, начиная и от дошкольного образования и заканчивая высшим образованием. Комитетор ныридӕгӕн фӕхицӕн кодта ӕртӕ фарсты, уыдонӕй иу ахуырады фӕдыл закъон. Уым ис хъусырдаринаг пункттӕ, зӕгъгӕ, домдӕуы, цӕмӕй ног ӕркаст рацӕуа закъон, фӕстаг хатт ӕм цы ивындзинӕдтӕ бахастӕуыд, уыдонимӕ иумӕ. Он был принят, там было 7 или 8 поправок, да, по-моему, Марина, которые я уже тоже посмотрел, да, они уже были утверждены, и сейчас я бы хотел вернуться, так как все-таки этот закон до сих пор в такой редакции существует, и последняя от 19 июля 2023 года. Еще раз внимательно с изменениями и с, скажем, теми изменениями, которые были внесены, также проанализируем и дадим свое заключение. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты фӕдыл закъоны проект уыд уынаффӕрадон темӕ. Уый у ахӕм иунӕг уӕлдӕр ахуырадон уагдон нӕ паддзахады, кӕцы рауагъдонты цӕттӕдзинад ӕнгом баст у нӕ сомбоныл. Юго-Осетинский государственный университет, как вы знаете, является единственным высшим учебным заведением в республике, на мой взгляд, который занимается не только научной, просветительской, образовательной деятельностью, но и в том числе и гуманитарной, в том числе и воспитанием нашего поколения, общественной, да, занятия национальной культуры, изучение нашей истории, языка, в общем, и так далее. То есть это наш единственный вуз, и было такое предложение, которое исходит в том числе от руководства университета об отдельном взятом законе о ЮОГУ. Закон здесь также присутствует, это проект, он был несколько, скажем, адаптирован, изменен с нашими реалиями. Я тоже, скажем, предлагаю его еще раз посмотреть, потому что я общался с Аланом Таймуразовичем, он сказал: внимательно посмотрите, проведите комитет, изучите все нюансы, которые здесь указаны, и на мой взгляд, провести его уже через парламент и принять отдельный закон об ЮГУ. На мой взгляд, мы тоже должны вынести свое решение, потому что он очень важный и архинужный для Юго-Осетинского госуниверситета, потому что, я еще раз повторяю, он подчиняется напрямую президенту Республики Южная Осетия, автономная, да, организация, как и научно-исследовательский институт. Это две такие организации в республике. И вот, на мой взгляд, отдельный закон мы тоже рассмотрим. Ирон ӕвзаджы райрӕзт сахуыр кӕнын ӕмӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл программӕйы алыварс ацайдагъ дӕргъвӕтин уынаффӕ. Иууыл сӕйрагдӕр ӕмӕ иууыл фыццаградондӕр ӕвзагзонынад нӕ истори ӕмӕ традицитӕ сты. Ныртӕккӕ ацы фӕдыздӕхӕн у цудыд, уымӕн ӕмӕ сӕйраг у финансон фарст. Я бы хотел тоже обратить наше внимание на то, что вот в марте этого года на имя бывшего председателя комитета по образованию и науке Уригаева Инала Дмитриевича было обращение, которое исходило из Министерства образования и науки для ознакомления проекта государственной программы Республики Южная Осетия о сохранении, изучении и развитии осетинского языка на 24 и 26 год, который разработало Министерство образования Республики. Ну и тут есть действующие лица, кто и каким образом этим занимался. Мы должны понимать, что сохранение изучения осетинского языка, нацтрадиции, истории, это является одной из самых главных и первостепенных. И, скажем, работая вот в университете, мы первым делом, конечно, обращаем самое пристальное внимание это на изучение истории нашего родного края, язык, обычаи, традиции и так далее. То есть у нас большое количество часов, есть абсолютно все возможности для того, чтобы давать детям именно те нужные знания, которые мы должны им давать. И вот тут как раз-таки разработана целая программа, программа, которая рассчитана на 3 года. Я знаю, что такая программа уже была в 2021-2023 году. Вот мы сейчас дали распоряжение, чтобы они уточнили и узнали, что конкретно было сделано, какие финансовые средства было выделено и какие, скажем, программные задачи ставил тогда этот проект. Здесь то же самое, я вам его, скажем, сейчас зачитывать не буду. Опять-таки основные моменты я вам сказал, что и каким образом они хотят делать. Главное это, конечно же, финансирование, потому что финансы все-таки сейчас такое время, да, мы должны понимать, что без этого невозможно осуществить абсолютно никакие действия, да, и в том числе тут, скажем, разработка каких-то программ, учебников для детей дошкольного возраста, школьного возраста, в том числе учебник, проведение различного рода конференций, мероприятий и так далее. Все это базируется на, значит, площадке научно-исследовательского института в лице, значит, директора Роберта Хазбиевича Гаглоева и на площадке университета. То есть это было совместно разработано, так как это вот единственные такие организации. Ну и дело, конечно же, в финансах. Финансовая программа, здесь они все расписали, какая общая характеристика, как они хотят за 3 года это привести в действие, ну и определенные выводы и определенные итоги данной программы. Я думаю, что и об этом мы тоже должны будем обязательным образом принять активное участие, с нашего одобрения, скажем, вынести его на комитет, проголосовать, ну, уже последующим президиумом и принять в виде закона. В виде закона, да. Они этого и требуют. Не требуют, а предлагают нам. Тадтаты Таймураз куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ныридӕгӕн йӕ комитет исы хъӕстытӕ дӕрддзӕг хъӕуты скъолатӕ кӕй ӕхгӕдӕуы, уый тыххӕй. Дызӕрдыггаг никӕмӕн у, ӕхгӕд цы ӕрцӕуы, уый фӕстӕмӕ бакӕнын фӕзын вӕййы. Цӕмӕн ис бахъахъхъӕнӕн, уыл домдӕуы аудын, зӕгъгӕ. Открытие учебного заведения – это очень тяжелейший и сложный процесс. И, к сожалению, наша социально-обыденная жизнь диктует нам. И мы тоже пытаемся с этим бороться, но люди постепенно оставляют свои районы, оставляют свои села, отдаленные районные центры. И, увы, но детей становится все меньше и меньше в школах. Есть такие школы, я даже не буду сейчас называть, где 5-6 человек. А количественный состав штата педагогических работников... За 30. Да, Александр Михайлович сейчас правильно сказал, да. И так или иначе, на мой взгляд, мы в комитете должны, скажем, выработать определенную программу, на мой взгляд. Возможно, это будет как в России. В России очень много национальных проектов, связанных в том числе и, скажем, да, земский учитель, я не знаю, возможно, студент, возможно, школа. То есть каким-то образом надо стимулировать и возрождать наши районные центры, наши села. Потому что если, опять-таки, я еще раз повторяю, там не останется никого, то эти школы, увы, к сожалению, будут закрываться, что является очень печальным. И на протяжении многих лет, скажем, нашей независимости, руководители нашего государства постоянным образом отстаивали интересы не только, скажем, школьных и дошкольных заведений, но и фельдшерских пунктов, различного рода кабинетов первой медицинской помощи, да, чтобы они тоже в районах не закрывались. Я думаю, давайте совместно, скажем, может быть, с коллегами из других комитетов проработаем и, возможно, пригласим заинтересованных лиц, директоров школ, возможно, районных центров, глав РОНО, ГОРОНО, и для того, чтобы мы также услышали мнение, в том числе их, для того, чтобы принять какое-то решение. Домдӕуы комитеты фӕлгӕтты бынӕтты бӕрӕг кӕнын ахуырадон уагдӕтты куыстхъомдзинад, се нтыстытӕ ӕмӕ цухдзинӕдтӕ хынцын. Комитет ацы куыст кӕндзӕн ӕргомӕй. Комитеты уӕнгтӕ сӕ хъуыдытӕ банысан кодтой сывзӕргӕ проблемон фарстыты фӕдыл. Готов полностью влиться в работу, тем более есть уже законопроект, над чем можно работать. Первое – это законопроект о ЙОГУ, который должен регулировать вообще деятельность самого учебного заведения. И, безусловно, второе – это программа, достаточно серьезная программа, очень актуальная, очень, так сказать, нужная для республики программа сохранения осетинского языка. Самое главное, чтобы принять программу, безусловно, как в виде закона, и потом, чтобы самое главное, потому что на моем горьком опыте это изучен, уже прошло, проходило, что мы принимали достаточно несколько раз серьезные государственные программы, отраслевые программы, но они не исполнялись. Все наши усилия должны сводиться к тому, чтобы мы заставляли и себя, и исполнительную власть, исполнять. Букву закона исполнять. Если мы уже примем, и я уверен, что здесь нету в парламенте нового, и старого тоже нового, нету таких людей, которые бы пошли против осетинского языка. Все будут за, но мы должны навалиться на эту программу и требовать, чтобы она была исполнена исполнительной властью и нами тоже, конечно. Первый вопрос связан, наверное, с наукой. Предлагаю внедрить некоторые метрики, которые бы показывали эффективность работы тех или иных научных сотрудников. В мире это индекс Хирша, там, прочее, прочее. У нас, в принципе, есть уже связи с коллегами из России, то есть это компания, которая занимается, ну, тот же антиплагиат, но конкурент, прямой конкурент, они, в принципе, готовы прийти в республику и по льготным каким-то условиям, ценам предоставлять эту продукцию, благодаря которой мы с вами сможем внедрить некоторые метрики, которые бы показывали эффективность работы научных сотрудников. Потому что очень часто бывает так, что многие люди, которые должны заниматься научной деятельностью, они этим не... Да, просиживают места. Это первое, что бы я хотел отметить. И второе. Речь касается о едином государственном экзамене по осетинскому языку. К сожалению, у нас оценки не отражают реальный уровень усваивания материала учениками, поэтому можно сказать, что оценки нарисованы. Предлагаю компьютеризированную версию теста внедрить как в качестве выпускного экзамена, который пока что ни на что не будет влиять, просто чтобы мы получили некоторую картину, реальную картину того, как у нас преподают осетинский язык, как ученики усваивают эти знания. И благодаря этому мы сможем скорректировать и программу развития осетинского языка, и уже правильно выработать правильные методики, которые бы позволили улучшить ситуацию в этой сфере. То есть кыгоган наносиет жанохам муршалдар тогдохоркана. Фаламохор штаккахом жушоктакунна созам шкохшафта. Ма дунай пример кунна ройсам. Ва мохмадар жин тучнофта. Фандымазан ирун шгулой қайоқудакан кадай созам. Дар шамеохкан мисола. Ман ана хистартам дар окасам. зиён хоборо чинҷаса хоборо ничо лайзуна. Кама ябо нич на тенгиндирис кан бойдо тенгиндирис кан бойдо тенг мимодин усм бойдо доҷи хистар кан фенину шижуре куҷуре мана филдар ма бозодест оддалюни ро қалтер диги мана фолия дар иснаир довучи хашт бираҷи сундаро хан тафар. Ирон скъола сарӕзтой фалейӕ. Йӕ сывӕллоны зӕрдӕ кӕм, йӕ Ирыстоны кӕм ӕристӕ зӕрдӕ, уыдон барвитынц сӕ сывӕллӕтты ирон скъолатӕм, сӕмӕ сын ирон ӕгъдӕуттыл ахуыр кӕной, ирон ӕвзаг зурын сыгъдӕг мӕ хойы сывӕллӕттӕ дӕр ахуыр кӕнынц. Тынг хорз пример у, мӕ уд дӕр хъӕуы хъуыды кӕнын, куыдӕй искуыд ратуно кӕнӕм мӕ ирон скъола саразӕм, афойнадыл ӕй саразӕм. Взагимӕ связанный ирон ӕвзаг кӕнӕм, фӕлӕ вот мах лично ирон ӕвзагыл куы кӕнӕм, мӕ парламент дӕр хъуамӕ райда. Сӕмӕ дарддӕр ахуыр кӕнӕм. Мӕнӕн фарста ма мӕнӕ уый сӕмӕ кӕнынц махмӕ зогӕттӕ иронау фыст не сты, иронау нӕ ныхас кӕнут. Сӕмӕнӕн фарста ма нӕхи сӕ хъуамӕ райда. Масты уже дарддӕр ахуыр кодтыстӕм. Комитеты фӕлгӕтты бирӕ актуалон фарстытӕм ӕркастӕуыд. Комитеты сӕрдар Тадтаты Таймураз куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахуырадмӕ зонады фӕдыздӕхӕнтӕ домынц ӕппынӕдзухон куыст. Уымӕ гӕсгӕ комитет йӕ рабадтытӕ уадздзӕн арӕхӕй-арӕхдӕр. Йӕ фыццаг рабадт ауагъта закъондзинад закъондӕттынад ӕмӕ бынӕттон хӕдразамынады фӕдыл парламентон комитет дӕр. Комитетӕн сӕрдариуӕг кӕны Бесаты Зита, уый ма уыцы рӕстӕджы у парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг дӕр. Комитеты боны фӕтк сфидар фараст фарстӕй, уыдонӕй авд тӕрхондоны архайдмӕ хауӕг закъоны проекттӕ. Тӕрхондонон системӕйы фӕдыл конституцион закъоны проектмӕ хастӕуы техникон ивындзинӕдтӕ. Уӕлдӕр арбитражон тӕрхондонӕн айсын домдӕуы хӕдивӕджы бынат, уымӕн ӕмӕ арбитражон тӕрхондон ныртӕккӕ кусы сӕрдар ӕмӕ цыппор тӕрхонгӕнӕджы скондӕй. Хочу отметить, что вопросы большей части – это инициатива субъекта законодательной инициатива исходит из, от Верховного суда, потому что большая часть – это пакет законов, которые регулируют сферу отношений именно судебных органов. Законопроекты пришли еще в конце прошлого созыва. Они прошли также процедуру в предыдущем созыве, но до конца как бы, вопрос не был доведен до итогового решения по этим вопросам. Изучив эти вопросы, мы увидели ну, много шероховатостей, противоречий и отсутствие заключений некоторых по финансовым вопросам. Виталий Виссарионович, вы, наверное, тоже знакомы с этими вопросами, их, наверное, тоже озвучивали. Девять вопросов, из них ваши вопросы это семь. Мы считаем, что по двум вопросам у нас нет заключения финансового. Минфин об этом знает, Замбулат Миградикович подготовит финансовое заключение к следующему заседанию комитета, которое у нас будет на новой неделе. Мы сегодня за основу пока принимаем, Виталий Виссарионович, те вопросы, которые регулируют пока вашу сферу, без тех вопросов, которые требуют финансирования. А на следующем комитете мы уже вплотную, если будет заключение Минфина, мы тогда этот вопрос рассмотрим в полном пакете, как говорится. Спасибо, Олег Феликсович, что вы пришли, потому что там есть вопрос страхования судей, он тоже немаловажно для нас, имеет заключение соответствующее, поэтому мы бы хотели тоже услышать вашу точку зрения, когда вот сейчас приступим к этим законам. Тогда. Ну, наверное, перейдем к повестке. Прошу членов комитета проголосовать за утверждение повестки. Кто за? Против нет, воздержавшихся нет, повестка утверждена. Переходим к первому вопросу. Это конституционный закон по внесению изменений в закон о судебной системе Республики Южная Осетия. Представленный проект предлагает внести изменения, которые дадут возможность привести в соответствие с действующим законодательством те нормы, которые существуют у нас на сегодня, да, и действующая редакция, но ее надо действительно привести в соответствии с действующим законодательством. Законопроект предусматривает приведение правовых норм в соответствии с действующим законодательством, в частности, указывает на то, что в законе до сих пор существует штат, да, должность заместителя арбитражного суда. Да, Виталий Виссарионович? Я думаю, вы дополните меня, представите в полном объеме те изменения, которые вы представили. И, наверное, по ходу рассмотрения мои коллеги также представят свои соображения на этот счет. Уӕлдӕр тӕрхондоны фӕдыл закъоны проекттӕ нырма хаст ӕрцӕудзӕн радон уынаффӕмӕ, уымӕн ӕмӕ комитеты сӕрдар бафиппайдмӕ гӕсгӕ, закъоны проектӕн нӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг финансон хатдзӕгтӕ ӕмӕ йын афтӕмӕй рахӕссӕн нӕй, зӕгъгӕ. Вторым вопросом повестки дня у нас стоит Конституционный закон по внесению изменений в Конституционный закон о Верховном суде. Он также дает возможность приведения в соответствии с действующим законодательством тех этого закона, потому что есть некие противоречия, есть упущения, поэтому их сегодня необходимо обозначить. Это даст возможность Верховному суду работать более эффективнее, и налаженная работа будет Вопросы касаются прежде всего это подсудности, да, инстанции, в качестве первой инстанции Верховного суда. У нас в законе уже заложено, что они могут рассматривать вопросы по административным делам. Инициатива проявляется Верховным судом касательно того, чтобы по некоторым вопросам в качестве первой инстанции суд рассматривал также уголовные и гражданские дела. Все правильно, поэтому эта норма имеет место быть. У нас отличительные нормы от российского законодательства, поэтому в России такой инстанции нету, но с учетом того, что у нас унитарное государство, есть свои особенности, мы принимаем его вот в таком виде. Следующий вопрос, тоже очень значимый, это формирование состава президиума Верховного суда. Действительно обозначили проблему, потому что такая проблема есть, зачастую у нас не остаются нерассмотренными дела в суде из-за того, что невозможно утвердить состав. Да? Один и тот же судья не может несколько раз рассматривать одно и то же дело, правильно, во всех инстанциях. Поэтому данный вопрос тоже актуален, он значимым, и я считаю, что эта поправка, она имеет место быть. Тут еще есть дополнение, по которому председатель Верховного суда и заместители могут участвовать в составе президиума Верховного суда. Значит, судебное заседание президиума ведет только президиум. Председатель президиума. Участвовать, потому что я до этого принимал участие в этом деле. Да-да-да, в этом вопросе. Предлагается, что я буду на высшее заседание председателя Верховного суда, я буду сполучать канал, или я заместитель нашего, чтобы он был председательствующим, или одного как заместитель Дарджина, на данный момент Дарджина, это одного из судей Мишана, это президиум Ошел. В законе о Верховном суде есть дополнительная норма, которая требует финансирования с государственного бюджета. Это касательно единовременной выплаты, вы знаете, по приобретению жилья или строительства. Поэтому этот вопрос мы сегодня не рассматриваем. На новой неделе у нас состоится новый комитет уже с участием министра финансов, с его заключением. И только тогда, если дадут добро на то, чтобы действительно мы могли принять эту норму в таком виде, то мы ее примем. Нет, значит, эта норма будет исключена с этого проекта. Не-не-не, я считаю так, что ни одна норма в законе не может лежать и быть мертвым грузом. Не надо заполнять закон теми нормами, которые мы не в состоянии сегодня исполнить. Когда наступит возможность такая, наверное, мы пересмотрим эти законы и установим те гарантии, которые действительно необходимы для судей. Комитеты радун ӕркастмӕ хаст ӕрцӕудзӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны тӕрхонгӕнджыты статусы фӕдыл законы проект дӕр. Уымӕ дӕр ис фиппаинӕгтӕ профилон комитеты рдыгӕй. Не рбавдыстӕуыд хъӕуӕг хатдзӕгтӕ. Мне не нравится, когда у нас вносятся изменения одноразового характера, которые распространяются на определенную категорию лиц. И мне бы хотелось этот вопрос еще разрешить. Я его хочу еще изучить досконально. Предоставляя возможность Верховному суду, мы забываем о других направлениях, других людей, которые работали в это же время тяжелые также. Но мы им эти гарантии не предоставляем. Дождемся, чтобы мне это заключение предоставили, потому что этих сопроводительных документов у меня не оказалось. Я жду от министра финансов эти документы сопроводительные на два эти проекта, поэтому мы их переносим на второе заседание комитета. Вот я его, как говорится, переношу на второе заседание. Цалдӕр закъоны проект уыдоны хсӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны тӕрхондонон органтӕм цӕдисады, Республикӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон-процессуалон кодексы архайды фӕдыл, афтӕ ма Республикӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстагдзинады процессуалон кодексы архайды ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл административон тӕрхонады кодексы архайды фӕдыл закъоны проекттӕ комитеты уынаффӕ хаст ӕрцыдысты президиумы рабадтмӕ, фӕстӕдӕр та сессийы куыстмӕ. Следующим проектом у нас идут это введение действий Уголовно-процессуального кодекса Российской Федерации на территории Республики Южная Осетия, введение в действие Гражданского процессуального кодекса и Конечно же, о действии Кодекса административного судопроизводства на территории Республики Южная Осетия. Эти проекты, они необходимы, действительно, потому что они регулируют также вопрос действия некоторых норм на территории Республики Южная Осетия, исходя, что у нас аналогия в данном случае, да, российское законодательство вводится в действие на территории нашего государства. У российского законодательства есть свои особенности, которые неприемлемы для нас. Поэтому действительно очень правильное отношение к этому вопросу и регулирование тех сфер, которые необходимы для нашего государства. В целом проекту нет замечаний соответствующих. Законопроект не требует ни один, ни второй, ни третий дополнительного финансирования. Единственное, это необходимо принятие постановления об отмене этих постановлений, которые были приняты парламентом в 2004 году. Комитетма разыйы дзуаппимӕ сфидар кодта Хуссар Ирыстоны Фыдыбӕстон хӕсты 15 азы цытӕн майданы уагӕвӕрд. Уый парламентмӕ бавдыстгонд ӕрцыд паддзахады сӕргълӕууӕгӕй. Нӕ парламенты депутаттӕ сӕрмагонд хӕстон операцимӕ нӕ хӕстонтӕн фӕхӕццӕ кодтой радон ӕххуыс. Куыд зонӕм, ацы арфӕйаг хъуыддаг сфидар ӕвдӕм сыздӕхт парламенты рӕстӕджы ӕмӕ дарддӕргонд ӕрцӕудзӕн ныр дӕр. Козырты Арсен куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сын нӕ хӕстонтимӕ ис бастдзинад ӕмӕ сын нылласынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сын цы у, уый. Фӕдзурын сӕм байдайӕм СВ цӕйддӕр ирон лӕппутӕ исы, чидӕриддӕр хъӕд исы, ну, хъыгагӕн, алкӕмӕн нал хӕссын бада, алчи нӕм связмӕ нӕ рахизын бада, фӕлӕ нӕ бон кӕйонг свӕййын бада, мӕнӕм цы фӕрӕзтӕ вӕййын бада, уыдон банымайын бада, мӕнӕм кӕйонг фӕкӕнынц, кӕйонг сын балхӕнын бада. Лхӕд ӕрцыди фыццаджыдӕр нӕм мӕнӕ квадрокоптер, чи у ӕви рациатӕ, уӕлӕдарӕс, фонариктӕ мӕнӕ ночниктӕ чистӕ уыдон мӕнӕ цы квадрокоптертӕ цӕмӕй рыппарой, уыдон сӕ нӕмгуытӕ. Афтӕ нӕм уыдис дон дӕр, уымӕн ӕмӕ дон дӕр хъӕуын бадӕ, хуыздӕр вӕмбӕдӕ мӕ нӕхи бӕхи куы вӕмбӕдӕ, фӕлӕ нӕ бон кӕйонг сын дон дӕр обеспечивать кодтам. В основном нын награждениетӕ дӕр уыдис нӕ президентӕй дӕр, Алан Эдуардовичӕй дӕр, афтӕ нӕ министр обороны дӕр, Инал Джемаловичӕй дӕр, Сабановӕй. Снаграждаться кодтам уыдон уыдысты четвертый войны базӕй лӕппутӕ, Запорожский областы чист уыдон. Ӕндӕр лӕппутӕ дӕр ма дзы уыдысты, кӕдон сты Крым батальонӕй. Афтӕ ма ӕндӕр подразделенийтӕй дӕр дзы чидӕртӕ уыдысты, уыдон дӕр схорзӕхджын кодтам. Раздӕр куыд уыди, афтӕ сын рахизӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы фадӕттӕ сын нал дӕттынц позициятӕй, уымӕн ӕмӕ сын ӕндӕрхуызон закъӕттӕ ис уже сӕхицӕн, ӕфсадӕн. Мӕн раздӕр куыд уыди, афтӕ нӕ, фӕлӕ сӕм нӕхӕдӕг бынатмӕ кӕйонг нӕ бон уыдис, безопасный кӕйонг уыйонг сӕм бахызтыстӕм-иу. Схорзӕхджын сӕ кодтам, цы нӕм уыди, уыдон дӕр сын радтам. Хӕуцы фӕрӕзтӕ нын чи баххуыс кодта, фыццаджыдӕр мӕ зӕгъы фӕнды парламенты ӕвдӕм созывы депутаттӕн, кӕцытӕ алы мӕй дӕр сӕ мыздӕй цы хцайы фӕрӕзтӕ вӕрдтой, хӕвдон кӕйонг батымбыл сты, хӕвдон уый темӕ фӕкастис. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Алан Едордович, афтӕ Националон банджы сӕрдар Жанна Николаевна, афтӕ нӕ фӕкастис Цъунар администрацийӕ йӕ адӕмимӕ гыццыл фӕрӕзтӕ, фӕлӕ сӕ бон кӕйонг уыди, нӕ загътой мӕнӕ адон нӕ бон сты мӕ сӕ фӕкӕсӕм. Уыди ма мӕнӕ дорожный службӕйы шофертӕ, фӕлӕ уыдон махмӕ нӕ сид кодтой, фӕлӕ уыдон дӕр сын бынатмӕ фӕхӕццӕ сты, кӕмӕ сӕ радтой, мын уырдыгӕй загъта, уый алцыдӕр дам нын уыдон дӕр фӕкастысты. Афтӕ нӕм сӕ батымбыл уыдон банымайын байдӕм, мӕ сын хӕмц фӕрӕзтӕ алыхатт дӕр саразын байдӕм. Фӕнды мӕ дарддӕр, зӕгъӕм, мӕ ӕстӕм созывы депутаттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дарддӕр ӕххуыс кӕндзысты мӕ кӕй сывзарой мӕ дзы чи уа, уый дарддӕр ӕххуыс кӕндзӕни хӕлцы лӕппутӕн, уымӕн ӕмӕ лӕппутӕй бирӕ та ныхас кодтам, бацыдыстӕм Алания батальонмӕ дӕр, сӕ сӕргълӕууӕг батальонӕн Остъаты Руслан Шалвович. Тынг алы хатт дӕр нӕ хъарм райсын бады, йӕ бон куыд у, афтӕ йӕ подразделениимӕ, йӕ личный составимӕ уыдонӕн дӕр стыр бузныг, ахӕм ахаст нын кӕй саразын бадынц. Афтӕ четвертый войны базӕй лӕппутӕ дӕр лӕппутимӕ дӕр сӕмбӕлдыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын у, дард фӕндаг у, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй, махӕн дӕр нӕ бон кӕй йонг у, йонг сын ӕххуыс кӕнӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ноджы дӕр ма хъыгагӕн бирӕтӕ дӕр мӕсты дӕр сфӕмбӕлынц, кӕмӕ нӕ бахизын бадӕм, кӕмӕ нӕ баласын бадӕм, фӕлӕ уыдон дӕр нын связмӕ куыд рахизой, мӕнӕн куыд зӕгъой, афтӕ. Кӕнӕ герын гӕнӕнимӕ ахӕм цыдӕртӕ райсӕмӕ ма хъӕуы у. Мӕ мах дӕр хӕуседыл вӕмбӕдӕм, уыди генератортӕ дӕр нӕм уыдис, уыди нӕм технический чидысты ахӕм прибортӕ ӕмӕ уымӕн ӕмӕ уыдон уже целенаправленно загътой ахӕмтӕ нӕ хъӕуы, ахӕм цыдӕртӕ нӕ хъӕуы, ӕмӕ сын сӕ балхӕдтам, ӕмӕ сӕ нылластам. В общем, цыдӕриддӕр адӕм баххуыс кӕнын бады, цыдӕриддӕр адӕм фӕкӕсын бады, уыцы лӕппутӕн уыдонӕн иллӕр алкӕмӕн дӕр сӕ цӕрӕн бирӕтӕ афтӕ ӕндӕрырдгӕй дӕр нӕ махӕй ӕндӕр лӕппутӕ дӕр баххуыс кӕнынц, нылласын бадынц уыдон дӕр стыр бузныг, уымӕн сӕ лӕппутӕ сӕхӕдӕг зӕгъынц, уыдон нӕ фӕкастысты, уыдон ахӕм адӕм канд парламент нӕ, фӕлӕ гражданский адӕм дӕр сӕ фӕкӕсы, цыдӕр къорд лӕппутӕм дӕр афтӕ дихтӕ-дихтӕ чи вӕмбӕлд, уыдонмӕ. Мӕнӕ сӕм сӕхӕдӕг лӕппутӕ загътой, что мӕн ахӕм идтӕ ис. В общем, парламентӕй уыдыстӕм, ӕз мӕхӕдӕг уыдтӕн, Алан Юрьевич нӕ спикер парламента чидис уый, Сланов Иван Казбекович, Троев Зазан Ударович, Гассиев Алик. Мӕ ма иннӕтӕ немӕ чи раздӕрон томӕллӕдысты службӕ кодтой ӕмӕ сӕ постытӕм ахызтысты. Шофертӕй дӕр уыдис немӕ лӕппутӕ, кӕцы лӕппутӕ сӕ цӕрӕн бирӕтӕ алы хатт дӕр нӕ зивӕгӕй рахизын бадынц, нӕ зивӕгӕй сбадынц сӕ машинӕтыл, мӕнӕн уыдон дӕр тынг балӕггад кӕнын бадынц. Мӕ сын стыр бузныг алкӕмӕн дӕр.